nyei Tin-Hungh se hingh jiex nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh se hingh jiex nyei Tin-Hungh. Hingh jiex nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem yie hnyouv bun yie duqv hingh jiex. Tin-Hungh yiem yie hnyouv bun yie duqv hingh jiex. Yie ziouc duqv hingh jiex. Hingh jiex baamh gen, hingh jiex Saadaan, hingh jiex nyungc-nyungc waaic nyei caux orqv nyei, yaac duqv hingh jiex daaih nyei qaqv, za'gengh duqv hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, duqv hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, yie gengh duqv hingh jiex. Yie Leiz Naaiv Mengh oix gorngv deix taux Tin-Hungh duqv tengx liuz yie jiex daaih nyei. Zinh ndaangc yie duqv 2 hnyangx nyei ziangh hoc, yie nyei die mingh gemh buonv orv zuqc zaangc mborqv daic ninh mingh. Nqa'haav yie duqv 7, 8 hnyangx nyei ziangh hoc, Saadaan ziouc longc naaiv norm njoix daaih hoic yie, bun yie muonz-muonz mbeix buatc zaangc daaih zunc yie mborqv, oix zorqv yie nyei maengc. Zoux gau lungh hnoi zanc yie za'gengh gamh nziex gauh zaangc. Mv baac yie duqv 6 hnyangx nyei ziangh hoc, yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ziouc tengx yie zorqv guangc naaiv norm mbeix. Yie yaac maiv gamh nziex zaangc aqv. Naaiv se Tin-Hungh tengx yie da'yietv nzunc. Jiex daaih yie yaac butv norm haaix cunv baengc hoic jienv yie. Lungh hnoi lungh muonz yaac maiv maaih baengh orn. Mv baac yie yietv sienx Tin-Hungh daaih hnangv, Tin-Hungh yaac tengx yie zorc longx mi'aqv. Naaiv se Tin-Hungh tengx yie da'nyeic nzunc. Jiex daaih yiem yie nyei maengc Tin-Hungh za'gengh tengx yie camv nzunc nyei. Mv baac lengc jeiv nyei jangx zuqc loz-hnoi maaih nzunc yiem yie mbuo nyei biauv za'gengh maaih mbienv-mbiec camv gorx, norqc duqv daic, longc ndie doz yaac doz maiv zutc. Maiv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Mv baac maaih hnoi yie nyei dieh-buoc gorngv mbuox yie, Nyaam aah, meih gunv daux gaux tov Tin-Hungh tengx meih maah! Yie ziouc ei jienv ninh nyei waac daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie zorqv guangc naaiv deix mbienv-mbiec. Daux gaux liuz, i ziex hnoi hnangv za'gengh mv buatc yietc norm mbienv-mbiec mi'aqv. Mbuoqc horngh gorx, naaiv jiex daaih duqv 30 lengh hnyangx aqv, yaac maiv maaih yietc norm mbienv-mbiec yiem yie mbuo nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo buangh zuqc haaix nyungc daaih hoic meih mbuo, zeqc naanc hoic mv fai, Saadaan hoic mv fai, bun meih mbuo maiv maaih baengh orn njien-youh, tov meih mbuo daaih zipv Ziouv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh za'gengh haih tengx meih mbuo duqv hingh jiex. Tov Tin-Hungh zorc ceix fuqv oc.